Pwe tolong rer pwe. Ra fen tolong? Ai, Steven. Ia ka sato me ian? Io. Ia, ua chok iti pwan Mimi. Mimi, iei mi nom won nemeran. Ha? Mawit. Ei, ina ifa pwan noni nenitan ren ekkoch chon. Ei, tanet, ina kopwe, pwata ina, tanet. Iei, seni asai. O. Kapong ngonuk non ei kamera. A sapi ete. Ai. Ane. RJ. Right now, mi chok soposop. And iwe, kei chon Fanapakes. Abe pwe ka fichikemi ka kan no shopping. Iwe mwichon. Yeah. Apila, pwera. Ei, era koucha. Are era ua pwan niwinito. Iwe, iwe, ra pwan karisu, karisu, karisinok nge karisiu. Kik, kik, kik. Re kan non ar non mwo. Ina, ina. Kan ia emon mwo kupon. Pwan mo churi kuseno. Pwe poputa pari non ei ran ikenai, kinisou Kot ren pwan an atufichikich meinisin. Pwe poputa pari. People are starting to come in, arriving, are starting to arrive. We still have a few more people coming. Pwe poputa. That's a birthday celebration. I'm gonna show you guys if you guys are, or if some of these people look familiar to some of you. All right, on the far left. Okay, okay. And panning to the right. Coming up close to all the decoration. Special thank you and shout out to all the girls set up for today's birthday celebration. Madam Matthew Court. And then going right in the middle, everybody just kind of helped out. And then deliver happy. Jises, a eis fengen ren lemutan ren listeniness. Iwe, sipwe pwan monono ian, me mwan sipwe listeniness, ipwe tungor ren ekkan fefin, ami kana mi kan apwangapwang leita, kan ita time a sino iwe sipwe iei lapalapan ach fengen. Nge ekkan mi apwangapwang, ami oupwe chok tongeni mommot won sefan, iwe ra serve ngeni ami. Me liten chon mi tufus me pochokun leita, iwe sipwe tungor, sa pukun laino. Mi fa. Iwe kinisou chapur, iwe ngang pwele. Ngeni chon kinisou chapur. Say hi. Hi. Apasa itom. Itom ne. Okay. Okay, this is from an ewe nengin. Ewe char kei display. Nice. Then we move on to cake. Kei anili marpi, mimmi. And go to the cake. Okay, bye, bye. Donuts. And then Hi, Chinese. T-shirts are made. Come on, it's your turn now. Hi, Carrie and Sian. What about this one? We stay up all night. No, we just Mama. Alrighty. Santi me Lili, ra kutano. Ina mo akkom. Ina mo pwan mo. Seni white. What do you have? Let's see. Okay, okay. Oh, mi amera iko. Ekkei aramas, noun Kot chon angang, sokkopaten kinikinin aramas, ir mi nonnom ei fansoun pwe tiro. Iwe, ami feioch, non chok ai mute, noun ami, a nonnom aramas feioch. Iei, iei, iei feioch, usun ipwarata non ei fansoun. Ngang upwe tingor ngeni itaman, asongon ach ei famini aramas. Upwe pwarata uwei ach ennetin remi, non ami warato, iwe iei feioch a men uren kinisou. Iei met sa kinisou ren, tapwelon mwareiti Kot ren pwisin ami. Ngang upwe akkom, non ach sipwe poraus ilo, ach sipwe ngeni famini pwe uwei ach kinisou, ena me kei, a pwan tongeni sipwe serve, pwe repwe poraus me kei repwe pwan fetan. Iwe, ipwe, Non an foun tok, a men pwal feioch Michael me Matt. Iwe non ei fansoun ngang upwe alelia pwe ei fansoun. Ngeni ach ewe Kot unusen tekia, mei manaman, mei pin non mettoch meinisin tekia. Ipwe tuno won mwan mi auchea, fefin mi auchea, tori anuon me famini. Tuno womi, tori me famini. Ach sipwe, sia met pwan mefi ach kinisou, ach kapon ren famini me aramas ra pwata. Mettoch meinisin, e wor kinamwe an epwe Jises epwe wisen akkom. Ia nuku nge Michael ei kukkun family, nge Kot a fen afeiochu. Ai nuku iei popun lingan kei, pwan iei popun ekkei mama a wor won heaven, pokiten feioch a poputa rer, iei Christmas mitir non ei ran ikenai. Ina pwata sipwe kinisou, sipwe mwareiti Kot non mettoch meinisin. Pwe kich aramas mi wor ach kunga. Nge lon Kot, lon Kraist Jises, a fen nom ewe pochokun ren pwe epwe wisen afeiochu minne Kot are ewe Sam a mochen pwe epwe afeiochu. Ina pwata, Michael, tori kich ateremes, amo ach lukuluk lon ach ei Kot, esap kaimula, esap kiskisila, pwe feioch a wor. Iei ach ennetin mwareiti Kot non ei wewe. Pun esor aramas lon fonufan epwe tongeni fori aramas me nukun Kot. Ina pwata kich meinisin ach turutiw timasan, sisap chok chechapeti kan ennetin lon ei fonufan, pun iei ach nenian tuk, iei ach nenian nola, pwe manauen fonufan, pwe sia riaffou. Ina pwata, eu chok a ururun kich meinisin, met ka nonnom won, amo Jises epwe wisen akkom, iwe mettoch meinisin epwe tapweto. Kinisou ren om present, kinisou ren met ka etieto, pwan kinisou ren mettoch meinisin, seitan ngeni kana sewanato, me etiper, me ar aninis, it's here. Kinisou chapur, Kot epwe afeiochu kich meinisin. Lapalap feioch usun met a poraporos. Ewe sokkun mongungu a mi bless a mi fei, ekkewe feioch ren. Ngang upwe pwarata lon ai kinisou, pwe ai mwareiti Kot fan itan. Emon samalap a men fori wisan ngeni kich Monson. Lapalap ekkewe family sa mi pwan tukunorei an we tong ngeni Michael. Men, ia mei kinisou, pun lon om afeiochu, iwe mi pwan tori ekkewe feioch. Kinisou chapur, Pastor Kokore, mongungu mi feioch, sa pwan mi feioch. Iwe, pwan sokosokonosen. Apwe, hallelujah, emon samalap ren Domino. Family, ita sopwolin Kot. Ita chok kanisou. Ia usun, lefilei ngeni Mati, ia ngeni Kokarnes, Mati, Karnes, Marcus, iner, ai cousin. Ngang upwe ennetin kinisou mwareiti Kot. Pun ennetin, nge a chiechi ei celebrate fan itan nouch ei lipangach ren ach ei Kot, each family. Iwe met ach sipwe celebrate-ini ei birthday, nge met a wesen kon auchea, sipwe amarata lipangach ei, nge epwe sinei fichi ach ei Samon sia angang ngeni, ina met a auchea. Pwan kinisou ngeni emon me emon ami, Convicto, a ponuoch ika lapalapoch ei chiechifengen, iten ami Convicto. Met a pwata nefinach apinukunuk, pun met pwe a fangeno fan itan ei ran ikenai, iwe pwisin ach ei Kot epwe aninni ngenikemi feiochun met pwe a fangeno. Iei met a pwata, Convicto meinisin, kana ewe sawas kana mi usun, alusa, amapo, mirit, pwan pwisin auraki, so, are. Esap wor kapin. Ese wor feioch. Iei minne, sipwe ius. Sipwe pwaralo, sipwe kacheni. Pwe nena kacheni, sipwe kacheni, ena pwe tekia. Lefin, Parents. Kinisou ren ami ua mochen fori iei seni alingalo Kot non ami kinisou ngeni Kot, ami feioch me ren. Ren ika epwe wor met ka tongeni ngeni, nge oupwe pwan lefilei pun epwe ina ami lipwang ngeni. Pun epwe Merika epwe wor an kinamwe. Epwe wor an kinamwe. Ngeni meinisin chon aninis, Sia napanapen aramas mi tufich pokiten ekkana aninis a torech, a pwonueta apisech, sia napanapen aramas mi tufich. Sia pwan kinisou ngeni emon me emon, sia awora, are emon me emon, ina pworato, apisech pwonueta, sia pwan pworato. Kinisou chapur, iei kukkun ne sopweleta fetan famini. Napanapen, kinisou ngeni Kot, ren an tumunu seni, seni an uputiw, tori a tori, ren an uputiw a tori. Kinisou Kot, ei tomon. Iwe, ion pwe ei program, ei program iwe, ei pwe no, tapa, ha? Kinisou. You guys have to say your names. My name's Kaylee. Okay. What about you? My name's Isla. Wait, not that one. Okay. And Ifa. Ifa? Okay. That's Ifa. You guys want to do a shout out? Huh? You guys want to do a shout out on YouTube? Oh, yeah. Shout out to Iva Marcus. Uncle who? Iva Marcus. Shout out to Iva Marcus, guys. Uncle who? Iva Marcus. And that wraps up the video for today. Thank you very much.